Tepat ya ganti. Oke, ini kecepatannya tergantung operator. Kalau anginnya buat apa? Neken apa? Anginnya buat neken apa? Otomatis. Oh, anginnya buat menekan pneumatiknya. Garing. Nah. Dibersihkan dulu. Dibersihkan tuh ya. Dikasih apa itu, Mas? Dikasih thinner. Dikasih thinner. Otomatis. Oh, hahaha, sangat konsen. Oke, kita nyalakan. Nah, itu kita coba dulu kertas, oke. Setelah itu kita coba di karungnya. Oke. Ini kalau mau mengatur kecepatan. Bukan kayak patah ini kayak gitu. Pas, pas, teman-teman. Pas. Nah, sini sudah pas kecepatannya. Kan kalau itu kan tinggal jur. Oke. Matikan yang mana, Pak, tombolnya? Oh, itu matikan. Ini yang untuk atur kecepatannya yang itu ya. Ini. Oke. Nih, dijalankan lagi. Jadi karungnya sudah ada di bawah, ditumpuk ya. Tinggal ngambil satu-satu yang udah disablon. Ya. Terangnya terlalu cepat ini, Bang. Kecepatan gini. Ini hasilnya. Ini penggeraknya kompresor. Ini buat mengatur kecepatannya. Kalau setelannya ya. Oke, kurang kayak gini lah. Setelannya. Kurang lambat. Niki mungkin kurang lambat juga yang tambahnya. Nah, itu buat mengatur kecepatan dan kelembatannya di situ. Apa ya? Ya. Ketok. Bersih kok. Ya, melembung.
Kalau masalah kecepatan nanti tergantung operatornya Pak. Operator nggih. Apa sih ora ya? Tapi lah niku wonten anune nggih, napa jeneng